Maafin Mas Bro. Banget. Dimakan Mas Bro. Ayo kasih tenggang. Tenggang kan. Wis, wis. Waduh. Bro, lepas bro. Ais, mantapnya. Lanjut. Naik bisa ini kena. Makan lagi Mas Bro. Wis. Bro. Ikan keting bro. Mantap, lanjut. Sip. Strike yang pertama bro, ikan keting bro. Tadi dapat ikan gabus, lepas bro. Strike yang kedua, lanjut. Sekali taruh langsung dimakan bro. Ini ikan yang dari kali besar, dia naik ke arus waktu hujan deras, jadi dia nampung di sini semua, dia bersarang di sini. Wis, wis. Bro, strike yang kedua bro, lumayan besar ikannya, masih ikan keting. Mantap. Pasang umpan dulu bro. Saat ini di sini sedang musim panen melon bro. Ngilem ojo gedulanan langsung trek. Wes mantap bro, dapat lagi bro, mantap bro. Dapat 3 ekor bro. Oke lanjut langsung lagi. Oh ya bro, di hari yang fitri ini saya mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ya. Aduh. Bro, mantap mancing di sini bro. Keren. Bro, kali ini kita strike ikan betik bro. Mantap bro. Ini bapaknya lagi habis panen apa? Melon bro. Mas-masnya ini lagi habis panen melon.
Ini semua pada panen melon. Oke Mas Bro, kita lanjut mancing. Alhamdulillah. Bro, strike yang kelima bro, ikan gabus anakan. Kecilian ya. Kita bawa YouTube mas. Kita bawa YouTube. Kecilian boleh YouTube. Ya apa-apa. Penting oleh. Sampean. Ora tau bro. Dek. Pun. Langsung lanjut jalan. Ada yang minta dikasih masuk ke video bro. Yo tambah api. Ketularan mancing. Ketularan mancing. Iya. Soalnya iki ora iso langsung ngupload mas. Ora iso langsung ngupload soalnya posisinya kan ngedit sih. Paling iso yo sesuk. Mesti petuk sampean. Mesti ono. Oke bro, itu tadi ada mas-mas dan bapak-bapaknya minta dikasih masuk ke video. Oke lanjut mancing. Ini tadi yang dapat strike kelima bro, ikan gabus anakan. Tapi lumayan, dibawa pulang aja, bisa digoreng nanti. Mantap. Mantap bro, lanjut mancing lagi bro. Alhamdulillah dapat gabus. Mancing di sini gak perlu lama bro, sekali taruh langsung dimakan bro. Tuh. Yes, mantap bro. Duh, lepas bro. Strike ke-6 lepas bro. Guys, gak apa-apa lah. Lanjut dipancing lagi. Jadi kolam ini untuk perairan di sawah bro. Kalau pas lagi musim kemarau ini dipakai untuk pengairan di sawah-sawah. Bro, semakin lagi bro. Wis, mantap jiwa. Bro, iya kan? Strike ke-6 bro. Ikan betik bro. Lumayan besar, alhamdulillah. Mantap. Menuju strike selanjutnya. Oke, lanjut. Mantap. Ini ikan liar bro, jadi ini tanpa wis. Belum aja selesai ngomong bro, udah nyambar ikannya. Strike yang ke-7 bro, lanjut, mantap. Strike yang ke-7 bro. Oke
Oke, lanjut strike yang ke-8. Wih, mantap. Bro, strike yang ke-8, Bro. Mantap ikan betik, Bro. Mantap. Mana tadi? Oke, lanjut mancing lagi. Wih, toh. Bro, strike ke-9, Bro. Mantap, Bro, ikan betik lagi, Bro. Mana tadi mancing? Oke, lanjut mancing lagi. Saya lebih suka umpan cacing, Bro, karena umpan cacing lebih mantap untuk ikan. Ikan lebih ganas makannya. Seret. Duh. Ora kena. Piye kok ora kena iki? Yes. Wah. Ayo, lanjut. Set, set. Bro. Strike selanjutnya, Bro. Strike selanjutnya. Dapat lagi ikan betik, Bro. Besar, Bro. Lumayan, Bro. Wih, mantap. Mantap. Bro. Terakhir, Bro, dapat keting lagi, Bro. Besar, Bro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke, Bro. Sekarang mancing. Sekarang kita hitung pendapatan hari ini. Banyak, Bro. Mantap, Bro. Pendapatan hari ini, Bro. Kita hitung. Wes, mantap. Tujuh, 8, 9, 10, 11, 12. Dapat 12, Bro. Alhamdulillah, Bro. 12, Bro. Oke, tak kasih masuk sini dulu. Oke. Dapat 12, Bro, hari ini. Oke, Bro. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, komen, and share. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.